Barn var lagt inn á barna- og unglingageðdeild Landspítalans með geðrofseinkenni af völdum slíms sem vinsælt er hjá börnum að búa til eða kaupa. Félagsmálaráðherra segir að flýta þurfi aðgerðum gegn brotum á vinnumarkaði og lýsir vanþóknun á þeirri meðferð sem rúmenskir verkamenn hjá starfsmannaleigunni Menn í vinnu þurftu að þola. Hluti starfsmannanna hefur verið ráðin til fyrirtækja sem þeir voru í leigu verktöku hjá. Fyrrverandi leiðtogi breska verkamannaflokksins segir Brexit hafi kæft alla aðra pólitíska umræðu í Bretlandi. Það sé nú þingmanna allra að leita lausna til að hægt sé að sigla Brexit í höfn og fara að einbeita sér að öðru. Undanfarið hafa þúsundir ungmenna í þó nokkrum Evrópulöndum mótmælt aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Þau líta öll til 16 ára sænskrar stúlku sem berst fyrir betri heimi. Ég er ánægð með myndina, segir fyrirsætan á einni af umdeildum myndum Gunnlaugs Blöndal í eigu Seðlabankans. Henni er alveg sama þótt fólk hneykslist, henni hafi þótt myndirnar hans fallegar. Komið sæl. Landlæknir varar við því að börn handfjalli slím sem inniheldur bór því það eitrað. Barn var nýlega flutt á barna- og unglingageðdeild Landspítalans með geðrofseinkenni sem eftir töluverðan tíma var tengt við slímið. Barninu batnaði nokkrum vikum eftir að það hætti að leika sér með slím. Neytendastofa hefur nýlega varað við slími sem innihélt of mikið af bóróni eða bóraldi. Bresk rannsókn hefur sýnt of mikið af bór í 11 tegundum af slími. Hér heima mjög vinsælt að búa til slím. Sumir búa til mjög mikið af því og selja jafnvel. Hægt að kaupa bórax í verslunum til slímgerðar. Sumir nota linsuvökva í staðinn en átta sig ekki að því að í honum bór. En svo matarsóta bætt við og þá verða efnahvörf og tilverður bórsalt. Það eitrað ef það kemst inn í líkamann. Og hvernig koma þessi eitur áhrif í ljós? Það eru áhrif fyrst og fremst á húð og Til dæmis ef að verið að hnúða í höndunum, þá getur húðin soðnað og þá á efnið enn greiðari leiðin í líkamann. Og það er hægt að sjá einkenni frá meltingafærum eins og lystarleysi, hægðatregðu og megrun. Og síðan frá miðtaugakerfi eins og höfuðverk, kvíða, þunglindi, jafnvel ofskynjanir og einkenni sem að hreinlega geta líkst geðrofi. Hafa komið slík tilfelli upp hér? Mér kunnugt eitt tilfelli af svona alvarlegri eitrun og það gekk lengi þau einkenni því að það er auðvitað erfitt að tengja þetta tvennt og barnið var komið inn á barna- og úlinga geðdeild þegar að loksins uppgötvaðist hverskins var. Var þetta geðrof? Þetta voru semst einkenni sem að samræmast geðrofi, sem sagt ofskynjanir og slíka einkenni. En góðu fréttinar eru þær að þessu barni batnaði á 3-4 vikum eftir að það hætti að handfjalla slím. Og þess vegna svo mikilvægt að benda foreldrum á þessa hættu að þau fylgist með börnin sínum og eins að læknar séu meðvitaðar þessa einkenni. Félagsmálaráðherra lýsir vanþóknun og þeirri meðferð sem rúmenskir verkamenn hjá starfsmannaleigunni Menn í vinnu þurftu að þola og flýta þurfi aðgerðum. Hann fundaði með aðilum vinnumarkaðarins og eftirlitsstofnunum málið í morgun. Forseti ASÍ segir að beita verði úrræðum sem lögregla, vinnumálastofnun og vinnu eftirlitið hafi. Fréttastofa hefur rætt við framkvæmdastjóra nokkurra þeirra fyrirtækja sem var í viðskiptum við starfsmannaleiguna Menn í vinnu og rúmenarnir störfuðu hjá. Fyrirtækin er í byggingariðnaði og veitingaþjónustu. Allir þeir sem rætt var við fordæmdu meðferð starfsmannaleigunar á starfsmönnunum og sögðust alfarið ætla hætta viðskiptum við hana. Tvö fyrirtæki hafa ráðið verktaka beint til sín eftir uppkomstu málið. Nokkur fyrirtækjana höfðu hafið viðskipti við Menn í vinnu að nýju í lok síðasta árs eftir að hafa hætt þeim tímabundið eftir umfjöllun Kveiks í haust. Starfsmannaleigan hafi staðhæft við þá að búið var að leiðrétta það sem betur hefði mátt fara í starfseminni í kjölfar Kveiks umfjöllunarinnar og að réttindi verktaka væri virt í hvívetna. Auk þess sögðust framkvæmdastjórnir hafi gert ráð fyrir því að rannsókn hafi hafist á fyrirtækinu eða úttekt gerð á því á vegum hins opinbera og fyrst að vera enn starfandi hlytu úrbætur hafa farið fram. Forseti ASÍ sagðist líka í fréttum RÚV í gær hafi gert ráð fyrir að búið var að taka málinu enda langt liðið frá umfjölluninni. Öll fyrirtækin sögðust hafa fengið afrit af launaseðlum rúmenanna samkvæmt ákvæðum í lögum keðjuábyrgð en ekkert hafi verið athugavert við þá. Það hafi því verið áfall að heyra fréttirnar af starfsmannaleigunni.
Allir sem rætt var við kölluðu eftir því að eftirlit með starfsmannaleigum yrði hert og viðurlög yrðu við brotum á réttindum starfsmanna. Ásmundur Einar Daðason félagsmálaráðherra fundaði með fulltrúum Samtaka atvinnulífsins, Alþýðusambandinu, Vinnumálastofnun og Vinnueftirlitinu í morgun og lýsi vanþóknun á þeirri meðferð sem rúmensku verkamennirnir þurftu að þola og segir ljóst að hrinda þurfi tillögum starfshóps félagsleg undirboð og brotastarfsemi á vinnumarkaði í framkvæmd sem allra fyrst sem og nauðsynlegum lagabreytingum sem gera þarf. Forseti ASÍ segir hægt að stöðva svona framkomu. Það þurfi að samhæfa aðgerðir og einhver þurfa að taka ábyrgð. Verkalýðsfélögin geta ekki verið að stíga inn sem félagsmálastofnanir aftur og aftur. Heldur þarf að beita úrræðum sem lögreglan hefur, vinnumálastofnun, vinnueftirlitið, skatturinn og svo kemur til kasta stéttarfélaganna að reikna út laun og krefjast þeirra. Já, ég hérna með forstjóra vinnumálastofnunar hjá mér. Það kom fram hjá summa þessum framkvæmdastjórum sem hafa verið starfsmenn frá þessar starfsmannlegu vinnu hjá sér og sem og forseta ASÍ í gær að þeir töldu eftir Kveiksumfjölluna sem var umfangsmikil síðasta haust að fyrirtæki væri einhvers konar skoðun og meðferð hjá hinu opinbera. Var ekki svo? Jú, svo sannlega. Við höfum haft þetta fyrirtæki eiginlega í gjörgæslu allt frá haustugum. Við höfum aflað allar þeir gagna sem að okkar lagaheimildir heimil okkur. Allt frá launaseðlum, ráðningarsamningar, tímaskýrslur, þjónustusamningar, bara nefndu það. Og þetta, það var ekkert að finna þarna. Nema þetta var allt bara eðlilegt og leit allt vel út. Komu ykkur fleiri að málunum stýmst lögregla? Já, við fundum hérna smá misræmi í hérna þessum gögnum og kærðum máli til lögreglu í desember. En því var því miður vísa frá í janúar. Nú er þetta fyrirtæki búið að og forverið þess ítrekað komið fréttir af því og verið vantanlega til skoðunar. Hvernig stendur á því að svona getur gengið endalaust? Já, það er nú það sem við spurðum okkur líka eftir því aðalegnir. Þetta er alveg hræðilegt, þetta skulið við gangast og það verður bara að taka höndu saman núna og stoppa þetta. Það er bara alveg nauðsynlegt. Allir verða að taka höndu saman, þetta er glæpastar sem þetta er ekkert annað. Forsetaði sísaði um því fréttin núna hérna áðan, við þurfum alltaf að taka höndu saman, en kallaði eftir úrræðum sem þið vinnu eftirliti, lögreglu og skattur hafi, verkalýðsfélögin komið seinna þessu, er þetta meira, þurfið þið að stíga fyrr og betur inn? Já, við þurfum að gera það og við þurfum líka bara að vinda bráðan bug á því að fara í það sem að kom fram út úr nefndastarfi sem að var núna, það var skila skýrslu núna 1. febrúar til félagsmálaráðherra og form gera þetta samstarf betur allra þessar eftirlitsaðila sem að koma að þessum málum. Þannig að við getum fundið þetta fyrir eða líka beitt þessu bara öllum þeim heimildum sem er til staðar eins og þarna þrýtur okkur heimildir og þá verður eiginlega lögreglan að taka við því þarna er bara mjög alvarlega brotastar sem að ræða. Unnur Sverrisdóttir, takk fyrir þetta og við gefum aftur yfir til ykkar en við höldum áfram að sjálfsögðu að fylgjast með þessum málum. Takk fyrir það, Haukur Hólm. En þá til útlanda. Ed Miliband, fyrirverandi leiðtogi breska verkamannaflokksins, segir Brexit hafa tekið yfir alla pólitíska umræðu í Bretlandi. Nauðsynlegt sé að komast að samkomulagi sem fyrst svo hægt sé að innbeita sér að öðru. Hann segir kvíða og áhyggjur oft og tíðum einkenna andrúmsloftið á breska þinginu. Brexit has poisoned our politics. Þetta segir Ed Miliband, þingmaður og fyrirverandi leiðtogi breska verkamannaflokksins. That's why we want to find a solution that can command not the whole consensus of parliament but as many people as possible so that we can send a message to the country that look we can come together we can compromise. Málamiðlanir hafa síður en svo einkennt umræðuna í breskum stjórnmálum í aðdraganda Brexit og hefur verkamannaflokkurinn sakað Theresu May að vera einstrengingslega. I think that the government has been too focused on just those who voted to leave and not those who voted to remain as well. Verkamannaflokkurinn hefur þó sjálfur ekki farið varhluta af gagnrinni og er legið á hálsi fyrir að bjóða eingöngu upp á háværar gagnrinnisraddir en engar hugmyndir að lausnum. Jeremy Corbyn, eftirmaður Milibands í embætti leiðtoga verkamannaflokksins, setti fyrir helgi fram hugmyndir breytingar á Brexit-samningnum sem meðal annars fela í sér tollabandalag við Evrópusambandið. En koma þær hugmyndir ekki of seint? I think it's not too late because I think it's unlikely that we will leave on March 29th next month. Because we are not ready, but hopefully if we extend Article 50, the process of leaving by a few months, it means we can then get to a solution. Miliband tók þátt í málþingi stöðu vinstrisins og hnattrænar áskorunir á Grand Hotel í dag sem haldið var í tilefni 20 ára afmælis vinstri grætna.
Talsvert hefur verið rætt andrúmsloftið á Alþingi Íslendinga undanfarið, en hvernig ætli andrúmsloftið sé á breska þinginu á þessum óvissu tímum? What is the atmosphere? I mean, at times quite depressed, quite worried, quite anxious. There are good people on both sides who want to try and get to a solution, and frankly, so that we can stop talking about Brexit. I mean, that's a long way off probably, but we, you know, what the voters are telling me is not just how they voted on Brexit, but there are lots of other problems on the health service, on housing, on education. They want us to get back to those problems. Miliband segir breska þinginu og þjóðinni allri mikilvægt að fara innbeita sér að öðru en Brexit. Brexit has sucked all the political oxygen out of politics for the last 2.5 years, and we've got to try and get beyond that. Guðni Bergsson var í dag endurkjörinn formaður Knattspyrnusambands Íslands eftir til næstu 2 ára. Guðni lagði Geir Þorsteinsson fyrrverandi formann og núverandi heiðursformann í formannskjöri á ársþingi KSÍ í dag. Guðni fekk 119 atkvæði en Geir 25 atkvæði. Hún var þakklæti og auðmýkt ofarlega í huga að kjöri loknu. Ég er bara að þakka kjærlega traustið er auðvitað að tek við þessu auðmjúkur og spenntur fyrir komandi 2 árum. Þetta er búið að vera krefjandi en skemmtilegu tími fullt af áskorunum og ég get bara ekki beðið að halda áfram okkar góða starfinn að KSÍ og með aðildarfélögum, þannig að ég held að framtíð okkar sé björt. Fyrrverandi fyrirsæta listmálarans Gunnlaugs Blöndal segir að henni hafi alltaf þótt myndir listamannsins fallegar og skilur ekki að fólk hneykslist á þeim þótt að það megi það hennar vegna. Óhætt er að segja að Gunnlaugur Blöndal hafi vakið mikið umtal og náði að vera umdeildur nærri 6 áratugum eftir andlát sitt þegar fréttist að því að myndir eftir hann hefði verið teknar niður af veggjum Seðlabankans að því að þær fóru fyrir brjóstið á einhverjum starfsmanna. Bankinn tók þátt í safnanótt í gær þar sem fjöldi muna og verka úr safni bankans var til sýnis og lagði fjöldi fólks leið sína þangað og var straumurinn ekki síst þyngstur að 2 málverkum eftir Gunnlaug af fáklæddum konum. Meðal þeirra sem skoðuðu myndirnar var Svala Vígelund, fyrrverandi fyrirsæta sem taldi sig þekkja sig á annarri myndinni. Ég held það. Sástu fyrir hjá Gunnlaugi á sínum tíma? Já, ég satt fyrir hjá honum í 56 og 8. Manstu eftir þessari, til dæmis þessari, þú sast þarna? Já, eftir þessari stellingu. Nú hefur verið heilmikil umræða þessar myndir, hvað finnst þér það? Æ, ég meðst það bara allt í lagi, þau eru minn að parta. Fólk er að hneykslast? Það er nú gett að hneyksla. Það ætti það að koma heim til mín og sjá myndirnar á veggjanum hjá mér. Eru heilmikið verri að, hvað ég á að kalla það, grannalveri. Svala segist eru hissa og sér þykir mjög einkennilegt að fólk sjá eitthvað óviðurkvæmilegt við myndirnar umdeildu, miða við ýmis önnur verk, eins og þau sem hún segist eiga sjálf. Og við höfum alls konar myndir sem myndu þykja bara hræðilegar á móti þetta. Og þetta er bara fallegt? Já, mér finnst alltaf þótt að fallega myndirnar að Skunnlaugs. Hvernig var að sitja fyrir hjá honum? Hvernig var hann erfiður? Nei, afskaplega þægilegur undislegur. Og konan líka elskuleg. Það var ekkert. Hann talaði samt aldrei neitt við mig. Svala segir að Gunnlaugur Þórðarson hæstaréttarlögmaður hafa á sínum tíma spurt hana hvort hún vildi sitja fyrir hjá Gunnlaugi og þannig hafi fyrirsætustörfin komið til. Að spurt hvort þetta hafi verið erfitt á sínum tíma, segir hún að það hafi alls ekki verið enda hafi enginn vitað af þessu. Og hvernig finnst þér að hitta þig svona unga fyrir aftur? Guðmund almáttugur. Ég veit ekki hvað ég á að segja. Maður er nýræður. En eins og þú segir, þú ert ánægð með myndina? Ég er ánægð með myndina. Ég hef aldrei verið að hneykslast á svona myndum. Danir ganga til þingkosninga á fyrri helmingi ársins en kjördagur hefur ekki verið ákveðin. Kannanir benda til þess að litlu munu á fylgi fylkinga hægri og vinstrimanna. Vinstri flokkunum sem eru í stjórnarandstöðu er spáð knöppum meiri hluta í könnunum. Ef það gengur eftir yrði Mette Frederiksen formaður jafnaðarmanna líklega forsætisráðherra í stað Lars Løkkes Rasmussens sem gegnt hefur embættinu frá 2015. Stjórnarmyndun í Danmörku getur verið flókin því 9 flokkar eiga sæti á Folketinget þjóðþinginu í Kaupmannahöfn. Á stundum hefur afstaða 4 þingmanna Færeyja og Grænlands ráðið úrslitum. Magni Arge er annar þingmaður Færeyja, fulltrúi þjóðveldisflokksins sem berst fyrir sjálfstæði Færeyja. Við sem erum að koma frá Færeyjum fyrir tjóðveldi, við erum ekki með í danskum politikum. Við erum í færeyskum politikum
Svo við erum ekki á rauðum blokki eða á bláum blokki, við erum þar hvítu sem erum koma frá Færeyjum og ef við koma í stöðu þess að við verum í efsta sæti fyrir að velja á millun það var rautt eða blátt, þá verum við að ræða með þessum mennum hvernig við koma langst á sjálfstæðislagi fyrir Færeyjar og þá verum við að velja það. Og það, hverjar eru kröfur þjóðveldisins og sjálfstæðisinna núna? Ég vil segja það að það verið mikil inspirasjón að það verið 100 ára haldi fyrir fullveldi Íslands frá 1918 og það vildi verið svona gott stí að taka núna fyrir Færeyjar og koma í samu stöðu sem Íslendingar komu í 1918 og svo verum við að finna út á hvað verið næsta stig eftir það. Forsætisráðherra hefur í hendi sér hvenar kosið verður en kosningarnar verða að vera fyrir 18. júní. Þá verða 4 ár frá síðustu kosningum. Þögul mótmæli 16 ára sænskra stúlku hafa orðið ungmennum víða Evrópu innblástur til að láta sig framtíðina varða. Þúsundir hafa undanfarið mótmælt aðgerðaleysi stjórnvalda í umhverfismálum. Börn og ungmenni í Belgíu, Þýskalandi, Frakklandi, Sviss og Svíþjóð hafa undanfarið komið saman til að mótmæla aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Fyrirmynd þeirra 16 ára gömul sænsk stúlka, Greta Thunberg að nafni. En hver þessi Greta Thunberg? Hún 16 ára gömul og hefur síðustu ár vakið athygli fyrir þögul mótmæli sín. Hún byrjaði á að taka sér stöðu fyrir framan sænska þinghúsið en hefur síðan ferðast víða til að vekja athygli á umhverfismálum. It's absurd that children have to do these things. And but since no one is doing anything, I feel like I have to do this. It's just my moral duty to do what I can. Og nú er hún orðin fyrirmynd barna víða Evrópu, eins og sjá má á samtali hennar við nokkrar stúlkur sem stóðu fyrir mótmælafundum í Brussel. So we've done some strikes here in Belgium with you as our big inspiration and we hit 35,000 last week. Yeah, I know, that's amazing. I saw pictures and it was just crowds full of people and it was amazing. Yeah, it's amazing. And everybody has plates that says Greta for president and everybody's shouting your name. You're a real hero here. Ósk barnanna allra að stjórnvöld verji meiri fjármunum og tíma í umhverfis- og loftslagsmál. Þau vilja að á þessi hlustað, þeirra jú framtíðin. Don't let other people tell you not to do this because it's your future that's at risk and it's your decision. Myndavélar sem fólk setur upp heima hjá sér til þess að fylgjast með börnum sínum geta veitt netþrjótum aðgang að heimilinu. Snjallvæðing heimila fyrir ört og vaxandi. Til dæmis er fólk farið að stýra hita í herbergjum eða ljósum á heimilinu með símanum sínum í gegnum þar til gerð forrit. Þetta getur sparað raforku og þar með nokkrar krónur. Hægt að stilla kerfið þannig að ljósin séu slökkt ef enginn heima. En hvernig vita tækin okkar að allir séu að heiman? Snjalltækjalausnin, hún rauninni getur skynjað eða fær að tala við þráðlausa netið heima hjá mér. Þannig ef að sími minn tengdur við þráðlausa netið, þá gerir lausnir ráð fyrir því ég sé heima eða börnin eða konan og svo framvegis. Ingvar ræddi snjallvæðingu heimilina á UTMS-unni helgina. Hann segir að fólk þurfi að vera meðvitað hvaða tæki það eru sem koma inn á heimilið. Myndavélar sem fólk notar gjarnan til þess að fylgjast með börnunum sínum eða gæludýrum eru ekki alltaf öruggar. Þetta kannski það tæki sem að mér finnst svona hættulegast að fara með henni heimilið sér. Af því að fólk er oft að horfa aðal í verð fyrir kannan gæði þegar það er að hérna kaupa sér svona tæki. Kaupa kannski eitthvað ódýra græði frá AliExpress eða eitthvað. Þarna er rauninni bara öryggisfóla inn á heimilið fyrir óprutna aðala til að tengjast myndavélinni og fylgjast með öllu sem er að gerast inn á heimilinu, hlusta samræður og taka þetta efni jafnvel upp. Ingvar segir mikilvægt að fólk muni eftir að breyta lykilorðum. Bæði hér heima á Erlendis hafa komið upp atvik þar sem ókunnug rödd berst skyndilega frá tækjunum. Það hefur heyrst rödd úr myndavélinni inn í barnaherbygginu, foreldrarnir heldur að barnið væri bara sofandi í ljúfum svefni og allt í einu heyrist einhver skrýtin rödd innan úr herbygginu hjá barninu. Það er verulega óhugnanlegt. Nú eru ókeypis í 12 sundlaugar á höfuðborgarsvæðinu í tilefni af sundlauganótt sem öll sveitarfélögin standa að. Boðið eru upp á ýmsa viðburði. Ein af laugunum Ásgarðslaug í Garðabæ og þar Þórdís Arnljótsdóttir. Já, hér meiri sjá tónlist á fullu og það er hægt að dansa hérna á bakkanum ef maður vill eða á nýlauginni. Þá verður á eftir þetta súmba
held ég eitthvað tíma klukkan 8 eða eitthvað svo leiðis og sumstaðar er disco í sumum laugum, aðrarstaðar eru kindlar, jóka í þessum laugum, þar sem eru ókeypis í, til klukkan 10 og hér er fólk í pottinum, það ætlar að horfa á fréttirnar bara á tímaflakkinu, það vill frekar slaka á hérna í lauginni, en það er aldrei atriði hérna sem eru að fara að byrja á eftir. Það eru hérna náungarnir úr Sirkus Íslands, Nonni og Sindri, gjörðu svo vel, hei, þið eru bara í Hawaii skiptum en í ískulda í febrúar, hafi verið áður matrið í sundlaug. Já, einmitt áðan bara í dag, klukkan 5, þá vorum við í gráinum. Já. En hérna, og en þið ætlið að, þetta er ekki áhættu samt að gera þetta í bleitunni? Nei, þetta er bara mjög seif að detta út í laug, það er bara ekkert mál. Ekkert mál, heyrðu, nú ætlum við að sjá eitt stutt atriði og við ætlum að ljúka þessu með fimm leikum hérðan úr Áskarslauginni. Fyrir þarna. Þá veðri, það verður víðast hvar prýðilegt á morgun, hæglætis veður í flestum landshlutum en þó frekar kalt. Hitafarið verður öllu sveiflukenndara strax eftir helgi og hlánar víða land á mánudaginn. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að afloknum í þróttafréttum. Og þá skulum við líta yfir það sem er helst í þessum sem verður helst í íþróttafréttum kvöldsins. Liverpool aftur komið á topp ensku úrvalsdeildarinnar eftir sannfarandi sigur á Bournemouth í dag. Axel Lund Svindal lauk glæstum ferli í alpagreinum í dag eftir æsispennandi keppni í Bruni á HM. Og Guðni Bergsson var endurkjörinn formaður KSÍ með yfirburðakosningu á ársþingi sambandsins. Og það var helst í þessum fréttatíma að barn var lagt inn á barn- og unglingageðdeild Landspítalans með geðrofs einkenni af völdum slíms sem vinsælt er hjá börnum sem kaupa eða búa til sjálf. Félagsmálaráðherra segir að flýta þurfi aðgerðum gegn brotum á vinnumarkaði og lýsir vanþóknun og þeirri meðferð sem rúmenskir verkamenn hjá starfsmannaleigunni menn í vinnu þurftu að þola. Hluti starfsmanna hefur verið ráðin til fyrirtækja sem þeir voru í leiguverktöku hjá. Fyrrverandi leiðtogi breska verkamannaflokksins segir Brexit hafa kæft alla aðra pólitíska umræðu í Bretlandi. Það sé nú þingmanna allra að leita lausna til að hægt sé að sigla Brexit í höfn og fara einbeita sér að öðru. Ég er ánægð með myndina, segir fyrirsætan á einni af umdeildum myndum Gunnlaugs Blöndal í eigu Seðlabankans. Henni er alveg sama þótt fólk hneykslist, henni hafi þótt myndirnar hans fallegar. Og þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið íþróttum og veðri. Því næst hefst bein útsending frá fyrri undankeppni söngvakeppninar í Háskólabíói þar sem flutt verða fyrstu fimm lögin af þeim tíu sem keppa til úrslita. En við segjum þetta gott af fréttum að sinni, hafið gott að verið sæl.